Wéh, Luh, gaén ko kopi sik, dingin semangené. Adéng malu, nu ngayah anget. Kopi apa ko tagih? Kopi pahit kan, Kang Wang. Adi tumbén nagih kopi pahit. Aluh kan ba manis. Semeng mu ngidang rayu, sampi aret malu mu. Wéh, masuk gitu. Jangan bawa masuk dia. Dia botol masuk nih. Rahajeng semeng. Rahajeng semeng. Pada asana. Panganjali. Om Swastiastu. Punapi gatra alit-alit makasami? Baik. Napi manten sané kalaksanayang ritatkala liburan sekolah? Nggih, sané kapertama, Luh Sri. Ulungan mémé pedagang di peken, Bu. Bih saja. Men Lara ujang liburan? Udah mémé, Bu, jadi tukang guru. Udah, Bu. Bu, dasar iko, Bu. Udah, udah ngadep. Udah, udah ngadep, Bu. Adi kéto. Lanjut, Bu Guru, bangka samian. Men Yon, ujang Yon? Mih, tiang tios iko, Bu. Ijo. Ilung papan tiang ngarit sampi ke tegal iko, Bu. Oh, pantes dengan. Nulung rerama ada itu. Alit-alit makasami, mangkin Ibu madué gatra becik pisan. Riantukan ngawit mangkin, alit-alit makasami madué sawitra anyar pitahan saking Sekolah Denpasar. Sapasira ragané wénten ané sampun uning? Nggih, lamun kénten, mangkin niki Ibu ngranjing ke kelas. Buka capung beli sing ngidang pulas petengné. Kala beli ngingetin adi. Kulit adi putih sakadi bulan. Sinar galang.